Amin, tatanga gare beneta sinampa e. Maga tasedding, mappakario-rio tasedding. Keteranganna botting arane, natangngai benena mappakario-rio. Jadi, iya Andini ini ciri wanita soleha. Apa itangngai pole lakkena mappakario-rio. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا. الله أكبر، الله أكبر. Keluarga besar mempelai wanita, keluarga Andi Burhan Panyiwi dan Ibu Andi Farida Siling, keluarga besar Amin Abdul Hamid di Rappang juga. Saya sering ceramah di daerah Rappang. Makessing batena te mangampe okkoe, bagian okkoro sekitar pasar, makanja to batena te makkiade, silolongengngi tau kessingnge batena makkiampe sibawa tau kanjae batena makkiade. Insya Allah matu pasangan Ibu Andi Suhartini Burhan, SE, atau panggilannya Andi Nini, sibawa Pak Amin Abdul Hamid atau Pak Kaming, insya Allah matu pasangan beliau akan mendapatkan anak soleh dan soleha. Amin. Bapak Ibu jemaah sekalian, saya sudah sekitar 8 tahun lebih keliling Sulawesi Selatan di banyak kabupaten, nasihat pernikahan, bahkan ceramah kami itu sudah banyak ditonton di YouTube. Tudang-tudang alattuku takko utuju mata maniha botting makkunraie. Utuju mata maniha Andi Nini. Lalang atikku, bae, upe pagaha aroni lolongengngi botting makkunraie. Upe pagaha Andi, upe pagaha Aming Abdul Hamid lolongengngi Andi Nini. Maka mana cantik ladde wita. Bae, wasengngi ko mi bawa Korea sibawa India mega tau cantik, ternyata pale okko Rappang mega mato. Kalau lo garetta silolongang anak dara cantik, pada maui tapasangenna La Marcel sibawa I Suci. Wah, seluruh yang hadir. Andi Nini, pakessing lali bateta mada ilakketta. Magi, apa ko wita-wita garettana botting aronewe, wettunna kallolo de'na dua tellu mi anak dara pura nabote. Jadi pakessing lali bateta madai, engka tellu sipa tapunnai ko meki nasaya terru lakketta. Nomoro siddi Andi, anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Ha, iya ko iyaro tapunnai saya nasa terruki lakketta. Selanjutnya, engka to sipa, eppa sipa tajagai. Insya Allah nasaya terruki lakketta, iya ko eppa sipa tajagai ye. Nomoro siddi, keganna perlu tajagai, jaga kepalanya suamita supaya tetap senang. Yang kedua, jaga hatinya suamita supaya tetap tenang. Yang ketiga, jaga perutnya supaya tetap kenyang. Yang keempat, jaga di bawah perutnya supaya tetap tegang. Ya ko iyaro insya Allah tajagai, insya Allah nasaya terruki lakketta. Ko kaseng ka maccarama sere nasu padaeng kallolo dakku. Kallolo aja lalo mupubene makkunraie malampe bulu-bulu bitina. Aja muga paressa bulu bitina. Kegana namassu ero makkunrai pajokka. Apa engka tu makkunrai nappai sitengngana enneng lima lallanni bola na nalo maccarita bunga-bunga. Na engka lakkena naki burung e pella. De namariga tu mabbunga-bunga makessing sa. Bahkan pole ka mammoli ko Sengkang, makkedai paccama'na koro, iya ko engka ibu-ibu, iya ko engka makkunrai de nabbunga-bunga, berarti de nagaul iya tu. Ko engka ibu-ibu de nabbunga-bunga, berarti de nagaul iya tu. Nasangnge paccama'na koro pura pammana. Sininna tama-tappana Puang Allah Ta'ala. Idi makkunraie, makessing ladde tu, magampang ladde tu, ko to melo lolongeng appalang umrah. Apa iya makkokkoe, mega to melo umrah na depa natabbukka. Tapi insya Allah akhir bulan 11 itu sudah terbuka. Makkunraie gampang ladde ko melo lolongeng appalang umrah. Makkeda laleng sidikitta narampei makkeda nigi-nigi makkunrai millau pammulang okko lakkenna ko wenniwi, appalanna itu padani ko pura menre umrah. Nigi-nigi makkunrai millau pammulang okko lakkenna ko wenniwi, appalanna itu padani ko pura menre umrah. Jadi, iyatu botting parruwe wedding lao umrah ekka tellu siwenni. Tapi ko botting lao, ai, aja lalo to coba-coba, nappa natu loda uttuta. Aja. Selanjutnya, makkeda hadisna Nabitta. Idi aronewe, kumiki mita makkunrai kanja, iza nazarta alaiha sarrabka. Idi aronewe, kumiki misseng yasengnge makkunrai kanja, makkunrai kessing, iza nazarta alaiha sarrabka. Iyako itangngai mappakario-rio. Tabe, Pak Amin, tatangnga gare beneta sinampa e. Maga tasedding, mappakario-rio ma tasedding. Keteranganna botting aranewe, natangngai benena mappakario-rio. Jadi, iya Andini ini ciri wanita soleha. Apa itangngai pole lakkena mappakario-rio. Pangka to itu maderri ku makkunrai ku pas ituju mata, wae, macampa tappana, pada ku pura manre pua paccukka. Wae, senyum-senyum tokki cedde. Ah, seluruh yang hadir. Pak Aming, keuangan dalam keluarga istri yang pegang. Die benewe matoroi. Die benewe matoroi. Perempuan itu adalah bendahara dalam keluarga. Bendahara dalam keluarga. Aja nedi mepperkai dita, aja nedi arone mepperikantung dita. Apa maderri to engka arone maja nengka alena maneng mepperikantung dina. Alena memisseng ise'na pabbarassengnge, alena memisseng ise'na kulkasse, alena memisseng ise'na loboe. Tennia jama-jamammu, aronewi tu, alengngi baineta na alena matoroi. Tapi engka to maderri makkunrai, yalengngi die na alena matoroi, Allah malli manawa jajo pala mari. Iya kesilakkenna la eppa bawang nalengngi. Aja, tepakessingi bateta matoroi. Iyatu tau wendi ko purani botting appani tu tomatoatta. Tomatoatta iya memenna matuatta makkoto. Usahakangngi tapappada-padai bateta perlakukangngi tomatoatta sibawa matuatta. Aja tapasileangengngi, usahakan keluarga dari laki-laki, keluarga dari perempuan, usahakangngi tapappada-padai bateta perlakukangngi. Apa maderri engka arone, ko tomatoanna engka bae kessi pagaje batena madai tomatoanna, iya ko matuanna engka pole bae, dessa kada makalelea batena. Nelleangngi ji aga pelo kaminang masempo. Makkunrai aga maderri to, iya ko ma'na engka e ma, ko kitu tudang ma, kadera makessingngi ma e. Oko kitu ma, mabbenni ma, kamera utamai ma e. Walleangngi ga beppa ma, walleangngi ga iti ma, unasu palakkorengngi. Makkoro ko ma'na engka. Tapi ko matuanna engka pole, maderri nappai arung otona nangkalinga, tappa massulapa appani tappana. Engka siro tomatoammu pole sideppena pasalamae, bawa, aga senna, bawa manu NFC taccedde yalengngi dita 2 juta lisu. Aja. Usahakangngi di pappada-padai bateta perlakukangngi. Okko ka Penra maccerama, engka makkutana, "Pak Ustaz, engka garo pabbura nawedding malolo pulana tauwe?" Engkaga pabbura nawedding malolo pulana tauwe? Dakkuba engka. Dalam ilmu hikmah itu, yako meloki tarima lolo pulana, ketika kita sudah berhubungan suami istri, alaki wai sikaca, nappa tabaca salawa ekka tellu, tabacangngi inna a'tainakal kausar ekka pitu. Salawa ekka tellu, nappa tinung idi makkunrai sibawa aronewe. Insya Allah terima lolo pulana ki itu. Kalau kita sudah berhubungan, ambil ki air satu gelas, bacakan ki inna a'tainakal kausar dan salawa ekka tellu, inna a'tainakal kausar ekka pitu. Itu udah bacangngi, insya Allah malolo pulana ki. Tapi Bapak Ibu, ini berlaku untuk pengantin muda, botting malolo, supaya malolo pulanai. Tapi idi matoae, botting matoae aja natapakei, nasaba mesami matoa pulana. Okko tokka Pare-Pare maccerama engka makkutana, "Pak Ustaz, engkaga haru ibaca-baca supaya dena kagugurang makkunraie? Apa ekka dua anak naseng mappabotting tuli kagugurangi naseng anakku. Duani anakku botting makkunrai tuli kagugurangi ha. Engkaga haru ibaca-baca supaya dena kagugurang makkunrai?" Dako, insya Allah ko mabbarakka iye Pak e, Bu e, dena kagugurang anakta. Pekko carana? Iyako mello massempajang subuh aronewe, tabe, Andi, iyako mello massempajang subuh lakketta, melo i lakketta mello makkajuma, talaki wae ko cere e tapalingang wae jenne. Ah, ko purani majjenne lakketta, engka tu cammitti ko tujunna sadanna. Engka tu cammitti ko tujunna inge'na. Engka tu cammitti ko tujunna sikkuna. Iyanaro tala tacampurukangngi wae rinutta. Insya Allah tacampurukangngi wae rinutta, tabacangngi salawa ekka pitu, inna a'tainakal kausar ekka tellu. Karena Bapak Ibu, Talaga Kausar itu tidak pernah kering. Insya Allah nassabari ero dena kagugurang makkunraie. Nappa wedding mato tacampurukang wae diota, insya Allah mabbarakka itu dena kagugurang makkunraie. Pesanna tu Nabitta dalam kehidupan berkeluarga, sewaktu-waktu iyako sempakki kita mandi bareng dalam satu tempat. Pesanna Nabitta, iyako meloki langgeng selalu hubungan suami istri, iyako weddingngi mandi dalam satu kamar berdua suami istri. Iyako weddingngi cincang siuleng mandiki dalam satu kamar sipaddua. Ko meloki supaya tahangngi ero janingnge, makkeda gurutta, 1 sampai 4 bulan, 1 sampai 4 bulan, tabacangngi Ya Hayyu Ya Qayyum. Lakkenna ga yareggi idi makkunraiye. Ya Hayyu Ya Qayyum, 1 sampai 4 bulan. 4 sampai 9 bulan, tabacangngi Ya Musawwir. Insya Allah tahang ero gage. Ya Musawwir, 4 sampai 9 bulan. Iya ko ulenna na, iya ko ulenna na, yarega macawe ni engka baca-baca ibaca. Tapi na makkeda gurutta, ada guru saya di Makassar dan ada guru saya di Jawa, waktu saya studi banding mewakili Majelis Ulama ke Jawa, engka tu naseng, engka iya keluargaku, de nengka nasesar, siagani anakna de nengka nasesar. Pekko naseng carana, di samping engka ayat ibacangngi ko meloni nadapini ulenna, engka to carana, pekko carana, naseng gurutta ro. Yeko nadapini asera uleng, Pak Ami, yeko nadapini asera uleng, ulenna na beneta, alani di 15 juta. Alaki di 15 juta. Nappa tapaddeppe ko sideppena beneta, podangngi beneta makkeda, "Istriku tersayang, honey bunny sweetie. Istriku tersayang, iya ko isesar ko tu dottoro e malai di 15 juta. Iya ko dena isesar ko iko malai. Iya ko isesar ko dottoro e malai 15 juta. Tapi ko dena isesar ko iko balanca itu di 15 juta." Insya Allah barakka iyaro, ai tuli makkedani tu, ai aja we sesar ka, terima galak mo ka aja, aja nong sesar ka. Ai pokokna nagalakanni alena itu, itu manjur ladde tiru, manjur ladde. Insya Allah wedding tapraktekkan ero. Selanjutnya ko nadapini wettunna 9 bulan lebih 10 hari atau macawe ni tabacangngi. Aga ibacangngi ini doa Nabi Yunus wedding massu okko parruna bale. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Insya Allah mabbarakka ero. Makkunrai kessingang di, macca duppai tau pole, macca to panguju tau lao. Macca duppai tau pole, macca to panguju tau lao. Pekko carana panguju tau lao, iya ko meloki de nakakita-kita lakketta isaliweng, apa maderri kapang lao marantau? Ko meloki de nakakita-kita lakketta isaliweng, ko mejjokka lakketta lao majjama, tabacangngi, namomoni pada-padaki majjama, ko mejjokka lakketta lao majjama, tabacangngi, tabauwi limanna nappa tabacang, "Salamun qaulam mir rabbir rahim." Iyatu tabacangngi namo niga goda isaliweng, namo anak ABG, anak mahasiswa, anak perawa, anak polwan, dan sebagainya, insya Allah mabbarakka itu tabacangngi de nakakita-kita. Engka si lakketta pole, apa makkunrai kessingnge macca duppai tau pole. Engka si lakketta pole, engka dalle napoleangngi. Aja tala bawangngi ro die, tabauwi limanna talai die, tabauwi limanna nappa tabacang, "Alhamdulillahi ala kulli halin ma razaqtana." Yaregga, "Inna hadza la rizquna ma lahu min nafad." Iyaro tabacangngi ro, "Alhamdulillahi ala rabbil alamin ala kulli halin ma razaqtana." Yaregga, "Inna hadza la rizquna ma lahu min." Insya Allah mabbarakka itu naseng gurutta isi makna pabbarassangnge. Ko mabbarakka itu dena baja cappu iya tu idi e, nangka sipole. Selanjutnya. Tapalani doanni, Bu? Tapala manenni? Iya matu ko de patapalai pale, ko maddena tale HP ta, tasappai ceramah Bugis Muhlis Samsuddin. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Ya. Terakhir. Kewajibatta tu idi aronewe paggurui bene hal agama. Dan jangan sampai, pesenna gurutta, jangan sampai yalengngi benewe nafkah yang tidak halal. Jangan sampai karena berpengaruh kepada anak kita. Pesenna gurutta makkeda aja lalo tapanre anakta, beneta sesuatu yang tidak halal, karena itu akan berpengaruh ke anak kita. Selanjutnya, idi aronewe aja lalo tappunnai sipa paleppa-leppa. Pa makkeda gurutta, nigi-nigi arone biasa leppai benena namo cicemmo, angke'na itu aronewe masoli iti lainenya. Jadi jangan pernah memukul istri kita meskipun hanya sekali. Doa terakhir, ko meloki dindi, de nakamata-mata lakketta, de nakatama-tama, apa alasanna tu aronewe sesa, kamata-mata, katama-tama, kateme-teme ko purai. Sesa, de tu nakko maneng. Ko meloki de nakkoro lakketta, ye ko takkiburengngi teng, tikkiburengngi pella, aga tapoji? Tabe, minumangeng paling tapoji? Teh. Teh engka susunna. Teh gare engka susunna. Susu Cak Nona, susu Endera, aja ka selepaha bila. Ko meloki de nakamata-mata lakketta ko tikibbureng teng, tikibbureng pella, aja lalo tallupe baccangi aya'na Puang Allah Taala. Aga baccangi? Bismillahirrahmanirrahim. Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala ain. Jangan lupa di-like,